Ṭahhla bung 3 cang 22nak le 23nak Dr. Hre Kio ih Bible in ka run siar ding. A hmunmi Bawipa ih duhdawtnak cu ziangtik hmanah a cat dah lo ding. A zaangfahnak cu net ni a nei lo. Zinglam khuavang bangin a thar ringring. Rintlak a sinak cu a nasa a si. Dr. Sui Lian Mang ih lehmi ah, Jehovah ih zahngaihnak zarah kannih cu kan riaral lo. Ziang ruangah tile a lainatnak a tlolh dah lo. Cu pawl cu zingtin an thar. Na rinumnak cu a ropi a si. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh. Thlacamnak tawite kan nei ta pei. Duhdawtnak le zaangfahnak thawn a khatmi Bawipa kan Pathian, tuizing caan ah na zaangfahnak thawn kan nunnak lam in hruai. Bawipa kan Pathian, tuizing caan ah kan ruah ban lomi, kan thleng ding ti ih kan ruah ban lomi, ni sunglawi zet le kum sunglawi zet tla Bawipa na fale te pawl in in tongter ih in hmuter ruangah a hmaisa ah na hnenah lungawi thu kan lo sim. Bawipa kan Pathian, tuizing caan ih na thuthang ṭha kan sim kan phuan dingmi, nangmah ih malsawm cia zomi bulpak kan nunnak ram sung ih na thuthang ṭha na thutak Bawipa kan nun sung ih in luhcil ih kan nunnak ih a langsuah theinak ding hrangah le kan nun in zirhtu le in cawmtu ah nang in mal na sawm ding ruahsannak tum zet thawn in nundamtu thosal Jesuh Khrih hmin in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. January timi hi tam sawn cun kan thei tla si men ding ih, a thei lo tla kan um men ding ih, January timi hmin, thla hmin hi Janus timi Rome pawl ih Pathian hmailam ah a nei ih, cuihsin dunglam ah hmai a nei. Janus timi Pathian hmin rak lak ih rak hmin kum thoknak hmaisa bik ah, thla hmaisa bik ah kan ret ding ti Julius Caesar calendar ihsi ih rak hman thokmi le tuini ah ih Pope Gregory kan ti ngei cu calendar tui kan hmanmi tawk hi calendar kan rak nei lo maw si? Ka hun keng leh ke. Kan rak neihmi Pope Gregory ihsin a ti run hmang vivo mi a si. Janus Pathian, Rome pawl ih an Pathian ihsin January timi hi kan run ngahmi a si. Curuangah anih himi Pathian hi hmailam khal zoh thei, dunglam khal thlir thei a si. Curuangah January thla thoknak 2026 kan rung thleng ih 2025 khal kha a zoh thei, a zoh kir sal thei, 2026 hmailam khal kha a zoh thei ti tluk thawk in a bang awkmi hmin ihsin Janus timi, JANUS, Janus timi ihsin January timi hi kan run ngahmi a si. Run hman vivo mi a si. Curuangah tuizing ah kan thinlung ah kan ruatmi, kan ruat ding ih ka duhmi cu mi tampi in 2025 kha hnawm bang ih hlon ih hlon hloh, khi hlon hloh in dingin kan ruat ih, a hleice in hrekkhat pawl mimal sawn cu an si ding. Asinain kei ka ruah ve dan le ka hmuh ve dan ahcun 2025 ih Pathian in harsatnak sung si a si khal in a ṭhatnak ih Pathian in mangbangza kutcak ih lam in rak hruainak kha hngilh siang theih a si lo. Cuvek thotho in a ai ṭha sawnmi le a ai ropi sawn in Pathian in kannih local dinhmun khalah 2025 kan ra thlawn leh tu karlak ah kawhhran sung ihsin mitthli tlaknak tla ṭum hnih kan ti dingmi innsang pahnih ihsin kan tong. Cumi karlak ah hin lehlam ah thanau zawng ih ruah ding tikah, tha a nau ruangro, lunglennak lo zawng ih hmangtu hrangah lunglennak ah tla a cang men thei. Asinain khami sung ihsin, ziang ka ti ding ha, 2006 ah cun Pathian in innsungsang ah lungawi zetin, thatho zetin, hlim zetin, taksa, thinlung, thlarau ah Pathian in lam in hruai ding timi khal kha thlir phah in, 2005 sung ihsi Pathian in kan innsungsang ih harnak sung ihsin ka rak sim dah zo, "It is well, it is well with my soul," timi hla rak phuahtu tla ih a nunnak ih a rak tonmi a fanu pathum a caan an nupa te lawng an tang, fapa a duhdawt zetmi in a thihsan. Cun, an inn a kang. Cun, an inn a kang ih, a fale pawl in a thihsan. Tipi sung rori ah, Atlantic tipi sung rori ah khan, lungfim cingin a fale kut kai phah cing tein tisuar in a lak hlo a si. Cule, a ra tlung ih a nupi cu tadih let rori in a ra tlung, a pasal hnenah, "Keimah lawng ka tang," tiah a ti. Cumi ah hin a hla a run nganmi cu ziang si ti le, "Ka thlarau hrangah, ka nunnak hrangah a ṭha," tiah a ti. A mak tuk. Mi in Pathian an rak hmuh dan hi, Pathian hi to rero ding. Ziang ruangah ka fale hnenah, ka innsang ah ziang ruangah hiti vek lawmmam in a thleng. Pathian to rero ding a si. Asinain anih cu ka thlarau hrangah, ka nunnak hrangah a ṭha, a ṭha ti. Daihnak ka lamtluan tiva bang a luan lai ah, riahsiatnak tisuar bang a hrang maw? Ziang khal sisehla, nangmah ih lamhruainak a si, ka hrangah a ṭha, ka hrangah a ṭha, tiin hla an ngan thei. Kum in kum 100 ziat lai meng ha kan sak ih a cuai dah lo le a cuai dah nawn lo dingmi hla, mi tampi nunnak harsa le thih le hlonak an tonnak khal ih an sakmi hla, tha petu, tha petu hla ah, ruahsannak petu hla ah tuini tiang a cang ih hmailam khalah a cang vivo ding. Cuti vekin Pathian lam a hruai, cu vekin lam in hruai ding a si ti kha tui January timi hmin Rom pawl ih pathian tampi an nei, an pathian lak ih hmin pakhat Janus timi si kan ngahmi si. Cucu anmah milem biaknak ih rak hmanmi si. An pathian hmin si. Asinain tuini ah January timi cu thla thoknak in kan run hmang vivo mi kha si. Hinah Psalm, sorry, ṭahhla rak ngantu hi kan zoh si le, hinah harsatnak tampi, hremnak, sirawknak lak ihsin, a phunphun harsatnak ihsin, ruahsannak nung a run neihnak thuhla kha cak nawn lo, thanau ihsin, cak in, cak in, cahsinnak ah, beiseinak le thathar la sal in, muvanlai khi a thla a ṭet thluh tikah tiva ah a um ih, zohman ih deh theih lo dingin, ei theih lo dingin tiva a luangmi ah khan pangang tete sar in a thla a thlong ih, a thla an thlong ih, thathar kha nuam tete in an cer ih, thla rei zet kha ti khan tlun ah zuang nawn loin a hnuai ih, ziang ka ti kha pangang tete kha ei in caan a hmang. Cule a thla rung keuh vivo tikah khan tlun lamah sangpi ah a zuang ih, a muvanlaipi pawl thawi rual awkin sang zet ah a zam sal. Cumi kha Isaiah khal khan tahṭhimnak ah Bawipa a hngaktu pawl cun thathar in, muvanlai bangin thathar in an cerh ding ih, tlun sang ah an zam sal ding ti ih a simmi bangin hihi, hi ṭahhla ngantu hi, maw, harsatnak a phunphun a tonmi sung ihsin, lungawinak a phunphun a tonmi sung khal in sisehla, a nun ih a phunphun a tonmi ihsin, thathar thawn, hmul thar thawn, cahnak thar thawn a rung khah lai caan ih, a rung khah hnu ih, maw, a rak nganmi hla si lo le, thu kha a si. Curuangah nitinte kan nunnak ah harsatnak maw, kan caan khi, caan tam sawn kan zoh tikah Riahsiatnak kan par ih a thlen tikah riahsiatnak kha na tukin in hngawng ih, asinain kan zoh tikah Pathian in lam in hruai dan le Pathian ih in zirh dan kan zoh tikah riahsiatnak caan maw tam, lungawinak caan ha tam deuh kan ti ahcun lungawinak ci a tam a si. Taksa ah na le ṭawnṭa ih kan um a si hmanah, maw, kan nunnak hi lungawinak, ruahsannak thar thawn in thuam kha, in thawmnak kha kan siar thiam tikah, kan hmuh thiam tikah lungawinak thotho ah kan siar thiam. Curuangah khi nat caan, lungawi lo caan maw kan ti ding? Nat caan khi kan vun siar a si le caan tam sawn cu a rak mal sawn a si. Curuangah tu ah hin hi Bible ṭahhla an rak ngan lai khalah, ziang kan ti ding ha, Jerusalem kha siatbal a si ih, ṭawnṭai zet laktlak um nawn lo khawp ih a siat thluh hnu ih nganmi a si. Khua pumpi rori khan a siat ṭheh, a bal ṭheh, a kang ṭheh. Curuangah mipi pawl kha, Jerusalem ih mipi pawl cu ṭah le aihramnak hlir tein a khat. Ruahsannak an neihmi khal kha cau ṭheh, sung ṭheh, nei nawn lo khawp tiangin an ruat awk a si. Asinain cuvek ih harsatnak caan ah, mangbang caan ah, Jeremiah in ruahsannak thu a sim hai a si. Ruahsannak nei dingin, ruahsannak neimi kan si zia, ruahsannak nei ih nung ding kan si zia kha Jeremiah in mipi pawl hnenih a rak fahmi kha a si. Curuangah kan kiang le kap, kan thlir ih kan zoh ih, cumi um nawn lo, khami um nawn lo, cumi a hmuh ding a um nawn lo, a siat ṭheh, a hloral ṭheh, kan hmu nawn lo ti ih, cumi kiang le kap parah ṭhum awk loin amah Pathian hnenah ruahsannak kan nei pei uh ti ih Jeremiah ih a sawmnak aw a si. Curuangah zumtu hi pakhat dinhmun in kan vun zoh sile, kan kiangkap hin caan tampi in thunun ṭheu. Kan kiangkap hin, kan kiangkap ih thil thlengmi in kan nundan, kan lungawi le lungawi lonak, ruahsannak kan neih le neih lonak hi caan tampi in ṭheng ṭheu. Cumi lam si loin Pathian cun tlunlam kan thlir ding kha Jeremiah in in forh, in fialmi a si. Curuangah Pathian ih duhdawtnak a ropi zetmi Pathian ih duhdawtnak ruangah kan kiang le kap pawl, inn le lo pawl ti hloral ih an um rero lai caan ah Pathian ih duhdawtnak le Pathian ih zaangfahnak ruangah ti hloral in kan um lo a si, tiah a timi a si. Pathian zaangfahnak le Pathian duhdawtnak ah Bawipa ih duhdawtnak, Pathian ih duhdawtnak ropi cu ziangtik lai caan khalah a hnget khoh ringring ih daan a tuahmi parah hin Pathian cun ziangtik lai khalah minung kan rin um lo lai caan khalah Pathian in amah ih thawi thukham a tuahmi parah cun Pathian hi ziangtik lai khalah a pelh sawn dah lo a si. A hmun ringring a si. Taktakte ti ahcun khai lai caan ih Israel miphun pawl ih dinhmun kha thuṭhennak tongtlak an si, thuṭhennak tuartlak an si. Asinain ti hloral an um lo, asilole thuṭhennak an ton lonak san kha Pathian ih zaangfahnak, Pathian ih duhdawtnak a hmun ringringmi Pathian ih duhdawtnak zar ruangah a si, tiah a ti. Curuangah nang le kei hi Pathian ih ngilneihnak, hinah cun Pathian ih lainatnak, ngilneihnak, zahngaihnak a ti. Pathian ih mercy, Pathian ih zahngaihnak, Pathian ih lainatnak hi kannih hin kan sung kan leng in kan pumhlumpi in Pathian ih thommi kan si. Curuangah ti hloral dinhmun ih a um tlak kan ti tikah Pathian ih thuṭhennak ti lam si lo. Kan kiang le kap ih a thil thlengmi kannih par ih thil a thlen thei lonak ding a um cuang lo. Kan par khal ih thil thleng theimi a si. Kan nunnak khal ih tuar theimi a si ve. Cumi lak ih ti hloral le ti siatsuah ih kan um lonak hi Pathian ih ngilngeihnak thawi thommi, kilvenmi, Pathian ih ṭhatnak thawi thommi kan sinak ruangah a si. Tawkah thutak kan hmuhmi cu ziang si ti le, tuini ah kan famkim ruangah, kan famkim ṭhepṭhep ruangah Pathian in in duhdawt a si lo. A si lo le, Pathian in, ziang kan ti dingah famkim zet ih kan um ruang ah kan nung a si lo ih, Pathian ih duhdawtnak ruang sawn ah kan nung thei. Aw. Kan nung thei, kan cangvai thei, kan him thei sawn a si timi hi i tawk ih a langtermi a si. Pathian ih duhdawtnak ruangah sual zet kan si lai caan ah, kan mumal lo zet lai caan khalah Pathian duhdawtnak in. Curuangah a si, thukham thar san ahcun dan hnuai ah kan um lai caan ahcun dan kan buar ve ten, aw, Pathian ih dantatnak ka tuar ding si kho, Pathian ih hremnak ka tuar ding si kho, Pathian ih camsiatnak ka parah a thleng ding si kho, Pathian ih ansia ka parah a thleng ding si kho, tiin an nun ah phurrit zetin an phur. Asinain thukham thar ahcun kan sual lo, kan sual lai caan, kan fel lo lai caan, kan mumal lo lai caan khalah a duhdawtnak in in tuam ih, in kilveng ih, in kilhim ih, cumi cun a duhdawtnak theihter sinsin in duh ih, a zaangfahnak tum zet ih theihter sinsin in duh. Cumi zaang theihternak, in ngaidamnak, in tuamhlawmnak cun a duhdawtnak hi thukzia, kauhzia, ropizia, sanzia in theihter deuhdeuh ih, a zaangfahnak hi, aw, duh a sanzia, a thukzia hi in theihter deuhdeuh ih, Pathian in duhdawtter deuhdeuh ih, Pathian in ṭihzahter deuhdeuh ih, Pathian lakah thuk zetin in nungter deuhdeuh sawn si. Dan hnuai ah si nawn lo, zaangfahnak le duhdawtnak hnuai ah, aw, kanmah a tihseih tein, kanmah ih kan nun ih kan ton tehmi ihsin Pathian in naihter deuhdeuh sawn si. Curuangah Matthai bung 11 cang 28nak sung khalah kan hmuhmi cu, "Kei ih kawn cu a zaang ih phurh a nuam," tiah a ti. Dan hnuai ah si nawn lo. Pathian ih zaangfahnak, Pathian duhdawtnak hnuai ah si. Curuangah, aw, Pathian lak ih kan fel lo, Pathian lak ih kan mumal lo caan ih, aw, ti hloral le hrem ih kan um lonak kha thil dang a si lo. Pathian in an in duhdawtnak in in tuam ih, a zaangfahnak in in tuam ih, in ngaidamnak kha khuinyi ah lak loin Pathian duhdawt sinsinnak ah lungfim zet ih amah kan neih sinsinnak ding sawn ah Pathian in in tuahmi sawn, in zaangfahmi sawn si. Curuangah Pathian ih zaangfahnak ah le a ngilneihnak ah hin Pathian hnenah lungawi thu sim rero ding sawn kan si. Cun Pathian ih duhdawtnak le Pathian ih zaangfahnak ih theifiang ih kan nung deuhdeuh tikah amai hnuai, a thuhnuai ah in phah niamter deuhdeuh, in phah niamter deuhdeuh, in zirh deuhdeuh, in phah niamter deuhdeuh si. Pathian ih zaangfahnak le Pathian lainatnak kan theih feng lo le zumtu hi caan tampi hngalnak ah kan ruat ṭheu. Hngal kan hmang ṭheu. Pathian duhdawtnak le Pathian zaangfahnak a theifiangtu hrangah hngal ngam kan si lo ti hi an theifiang ve le thung. Aw, phah niam awknak le thuaidarnak thawn kan nun hi in zirh ih in kaihruai vivo sawn si. Cun hinah kan hmuh lehmi ziang si ti le, a zaangfahnak cu net ti a nei, cem ni a nei lo, tiah a ti. cang 22nak sungte kha. Ziangtik hmanah a cat dah lo, a ti. Pathian ih duhdawtnak, hinah duhdawtnak a ti. A zaangfahnak, mi a ruahnak, mi zawn a ruahnak kha. Pathian mi zawn a ruahnak kha ziangmi parah a ti le, Pathian ih ngilneihnak le zaangfahnak parah a ṭhum awk a si. Pathian ih zaangfahnak le duhdawtnak tel lo sehla kannih hi rundam kan si lo. Thiam lo co in hell ram ih thleng dingmi kan si. Pathian zaangfahnak tel lo cun tlin theinak khal kan nei lo, tlinnak khal kan nei lo, tling thei khal kan si lo. Pathian ih zaangfahnak ruangah kan phumi hell ram tlatlak kan simi kha in tlatter lo ih Pathian zaangfahnak ih zarah Pathian rundamnak in tuahsakmi kha kan coban sawn a si. Pathian sunlawinak kha kan coban sawn a si. A hleice in kan tha mal caan ah, kan ṭonṭaih, kan thanau caan ah Pathian in ruahsannak, thazaang, Pathian in tha in pe, in thlamuan, in ticakter. Jesuh Khrih kha thanau zet ih a um lai caan ah vancungmi pawl in thazaang an rung pe a si. Cuih dinhmun tiang rak theitu, cuih a zaangfahnak le a ngilneihnak cun nang le kei khal hi kan ṭonṭaih, kan thazaang a mal caan khalah thazaang in pe thei ṭheu si. Amah lawngte cahnak in petu, thazaang in pe theitu amah a si timi theifiang ih amah ih kan hngat awk ding le amah ih kan ṭhum awk ding cu nang le kei ih kan ṭuanvo a si lala, kan mawhphurhnak a rak si ve lala. Cang 23nak ahcun, "Zinglam khuavang bangin a thar ringring," tiah a ti. Pathian hmin thangṭhat ko seh. A duhdawtnak le a zaangfahnak kha nitlaknak lamah cun riahsiatnak vekin, khuathim vekin, khuazing vekin kan ruah lai caan ah zan ah zianghman thei loin kan itthat ih zinglam ahcun khuavang nisuak bangin ruahsannak thar thawn, lungawinak thar thawn a rung thar leh sal a si, tiah a ti. Ruangah Pathian ih zaangfahnak hi mizan hrangah cun, mizan ahcun, mizan hrangah cun a tawk. Pathian ih ngilneihnak cu tuihsun hrangah khan a tawk a si. Curuangah zumtu nitin kan nunnak ah each day, nitin te, zingtin te, caan tampi Pathian lakih kan hlan awk lo lai caan khalah Pathian in a ti bangin hitawk ih ti hloral, ti siatsuah ih kan um lo hi Pathian zaangfahnak si ti bangin Pathian lakih kan fel lo zat hin Pathian in in daithlan in in thlahthlam sehla ti hloral, ti siatsuah lakmi ah kan tel men thei. Kan a taktak te cun kannih in Pathian hi cat lo bang loin amah lam sawn hin cat lo le bang loin zing tinten nitleu khuavang bangin amah lam in rinum zetin kan parah hin a fale te pawl hrangah in tuahsak ih, asinain kannih hin rinum lo cingte in, fel lo cingte in, voihnih voikhat maw, asilole caan malsawn Pathian lakih lungawi thu kan sim maw, Pathian kan pehtlaih lo lai caan khalah Pathian cun kan thiam lo tluk in ainak ih ṭha sawn le ropi sawn in Pathian in kan parah thil ṭha maw, khuaeng, nieng, nitleu bangin in tuahsak thotho si. Cuih thu cu hi Jeremiah ṭahhla ngantu hin a nunnak in fiangten a theimi a si. Curuangah Bawipa, tuihsun ka nunnak, Bawipa, tuizan ka nunnak ti ih, Caan tampi, nitin te, zing tin te, zan tin te Pathian hnen ih kan hlan ding, kan ap awk ding, a kut ih kan ap ding hi a phu aw hrimhrim. Sinain kan ap lo caan khalah Pathian in kan par ih in tuahsak dingmi cu in tuahsak. Amah lamah cun ziangtik lai khalah a rinum ringring. Cun minung sawn, zumtu sawn hi amah lakah kan rinum lo. Asinain kan lakah cun Pathian in Israel mi pawl khal kha Pathian in a dungtun dah cuang lo. Asinain Israel mi pawl in Pathian an daithlan. Anmah lam in thukham an pahbal ringring, asinain ti hlohral in an um cuang lo. Mah lawngte an covo, an hamṭhatnak cu an sung rero mi um, an co thei lo mi um. Cang 23nak ah zinglam khuavang bangin a thar ringring, rintlak a sinak cu a nasa a si, tiah a ti. Ziangtik lai khalah a thar ringring. Kan lak ih a rinumnak cu a thar ringring. Rinum lo zet ih kan thei awk, Pathian kan lak ah in thlahthlam hmang maw ti ih, in thlahthlam hmang maw, in daithlan hmang maw, in ngaihsak nawn lo hmang maw ti ih kan ruah lai caan khalah kanmai ruahnak men si. Kan hrangah Pathian cu a rak rinum ringring thotho. Pathian a rinum ringring thotho. Ziangtik hmanah in thlahthlam dah lo, a vorhlam kut in in kai ih ral lehlam tiang kan thlen hlan lo, amah in tipi tan ṭul caan khalah in tanpi. Zumtu hi caan tampi cu kan nunnak hi kan beiseimi cu zin tluang zet, pankhin lan hi kan beisei ringringmi a si. Pankhin lam, sorry, pankhin lan lamzin ih kan feh lawnglawng ah Pathian in lam in hruai tiah kan ruat ṭheu. Pathian lam hruainak a si tiah kan ruat ṭheu. Taktakte cun tisuar tilet lak lai khalah amai kutcak thawn tidai ral lehlam tiang kan thlen theinak ding hrangah in hruaitu khal kha amah thotho a si. Khai lamzin ih in hruaitu, fen hlo ih kan um lonak dingah, pil hlo ih kan um lonak ding hrangih kan nunnak tiang maw in hum ih ral lehlam tiang in thlenpitu khal kha Pathian thotho so ko si. A nom caan, lamzin sial, pangpar lamzin ih kan feh caan lawng kha Pathian lamhruainak ah kan ruat pang lo ding. Harsat caan khal ih ral lehlam tiang thleng thei dingin dungthluntu pawl khal kha ral lehlam pi tiang a thlenpi, harsatnak an tong. Cubangin harsatnak pal suak, feh suak ih ral lehlam tiang, tipi sen ral lehlam tiang ih hruai suaktu, lamzin sialsaktu, harsatnak lak ih zin sialsaktu khal kha amah Pathian thotho si. Curuangah caan tampi 2006 khalah pangpar thawi khinmi lamzin ah kan rawh, kan zawh ringring lo men thei. Cuvek ih kan zawh lo ruangah Pathian in in umpi lo ah kan ruat pang ke. Harsatnak na ton caan khalah, harsatnak ka ton caan lai khalah, Pathian in cuih harsatnak lak ihsin in kai in, in dom in, in kilveng, in umpi thotho si ti kha kan hngilh lo dingah zumtu pakhat dinhmun in a thupi zetmi si. Curuangah tuizing ah tlang vun kawm ka duhmi cu Pathian ih rinumnak hi a rin kan ruat lo caan ah, Pathian ih zaangfahnak le Pathian ih ngilneihnak hi kan ruat lo lai caan ah, Pathian ih zaangfahnak, a ngilneihnak cu a rak rinum ringring si. Kanmah sawn hi kan rinum lo ṭheu. Curuangah ruahsannak thar thawn thathar lai in hmulcerh ṭhan sang zet ah 2006 ahcun Pathian in lam in hruai ding. Keimah khal ruahsannak thar thawn, thazaang thar thawn amah hna ṭuan in, amah theitawk in ka cahnak, ka fim, ka thiamnak pawl hmuahhmuah thawn Pathian sunlawinak ah ke ka kar ding, hmai ka nor ding a si timi ruahsannak, beiseinak, tumtahnak nei thawn hmailam ih ke kan kar vivo theinak ding hrangah thazaang kan pek awkmi kan zate hrangah Pathian thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh.